Andũ elĩ nĩmaathwa nĩ maovisa ma volisi kũya Kiambu kavindanĩ kala meĩtwaĩĩsye maandamano ma kũleana na kwambata kwa thooa wa mauta, na vala ũmwe watiwa nĩ thayũ, na ũsu ũngĩ nũendee ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Kiambu Level 5, vala nake ovisa ũmwe wa volisi wa mũndũ mũka ũendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe ĩtina wa kũvalũka kuma ngalĩnĩ ya volisi yĩendete. Kwĩanana na livoti ĩla yanenganwe nĩ minista mũveani wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen, nĩ kana Kenya yonthe ala matiwa nĩ thayũ nĩ andũ ana, 30 makwata maũmĩ, kana 30 makwata maũmĩsye na 348 mavikĩĩa kwĩkĩwa mbĩnĩ. O kavindanĩ kau, namo maovisi ma kyama kya UDA mũsyĩnĩ wa Wote, kaũntĩ ya Makueni, nĩmavĩvw'a nĩ ene nthĩ ala meĩtwaĩĩsye maandamano, vala mũkwatanĩthya wa kyama kĩĩ ũvonge wa Makueni, Atanas Mainga, waumanĩa kĩko kĩĩ aiweta kana nĩmekũĩkĩĩthya amũika ala matwaĩĩsye wanangĩko ũsu nĩmavikĩĩa kwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Jacob Kyalo nũkũelesya. Maandamano ma kũsukumĩa kũtheew'a kwa mauta vaa mũsyĩnĩ wa Wote matwaĩwe kwĩ mũthenya mũima, vala ene nthĩ ala meyumĩlĩtye nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo mavikĩa kũvinga malelũ onthe ala malikĩte mũsyĩnĩ wa Wote, ta lelũ wa kuma Mũsakũ kũka vaa mũsyĩnĩ wa Wote, lelũ wa kuma Wote kũthi Makĩndũ, na lelũ wa kuma Wote kũthi Kalawa, kĩndũ kĩla kyatuma atandĩthya aingĩ mavikĩa kũvinga maviasala moo, maikĩa syĩndũ syoo sivikĩa kũvithũkĩwa nĩ amũika ala metwaĩĩsye maandamano asu, vala masaanĩ ma mũthenya amũika ala mena ũthatu mwingĩ mavikĩa kũvithũkĩa maovisi ma kyama kya UDA mũtaanĩ wa Shimo vaa mũsyĩnĩ wa Wote, na vala mavikĩa kũkwatya mwaki, mavĩvya ivĩla na mavalũa ma kyama kyu mathela vyũ. Ile mambo mimi nimeshuhudia hapa, hakuna mambo ya maandamano ama kuomba haki yao. Ni uharibifu na ukora. Kumekuwa na vijana karibu 300 ambao wameweza kupita kwa fence, wameharibu fence pande ile, wamepitia kwa gate kule, wakajaribu kuvunja gate, wakaingia ndani, kwanza wakavunja madirisha vile mnaona, wakajaribu kuchoma makaratasi kidogo kidogo hapa, vitu minor. Kulikuwa pia na certificates ya wanachama wetu wa UDA, wale ambao walishinda uchaguzi uliopita, lakini data yetu ya chama haiko kwa makaratasi, iko kwa systems. Tũineena na mũkwatanĩthya wa kyama kya UDA vaa kaũndĩnĩ ya Makueni, Atanas Mainga, nĩwavikĩa kumanĩa kĩko kĩĩ kwa ũnene. Hii ni nyumba ya mwenyewe ambayo amejenga, si nyumba ya William Ruto, si nyumba ya chama. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie wale ambao wanafanya tabia hizi, tunataka tuwaeleze, please, tuulize haki zetu kwa njia inayostahili. Hii si njia ya kustahili. Mambo ambayo mmefanya hapa ni mambo kidogo. Unakuja kuchoma makaratasi ya plastic, unachoma viti ya plastic. Hiyo kiti itakusaidia nini kupunguza ile mambo unasema si gharama ya maisha? Hatutaichukua kirahisi. Wale wote ambao wamechukuliwa na CCTV, tutawafuata na tutapambana na wao. Hawatatumika siku ingine. Nthĩnĩ wa maandamano angĩ ala matwaĩw'a nthĩnĩ wa kaũndĩ ya Kiambu nĩ kana andũ elĩ nĩmavikĩa kwathwa nĩ maovisa ma volisi, kĩndũ kĩla kyatuma mũndũ ũmwe atiwa nĩ thayũ wake vau kwa vau, na ũngĩ asembwa kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Kiambu Level 5, vala mũsikalĩ ũmwe wa mũndũ mũka wavikĩa kũkwata maũmĩsye ma kũũmĩa ĩtina wa kũvalũka kuma ngalĩnĩ ya volisi, vala ũendee kũkwata ũiiti nthĩnĩ wa sivitalĩ ũmwe wa Kĩmbene, vala ene nthĩ kuma kĩsionĩ kyu kya Kiambu mavikĩa kũtũla mũtĩ maovisa ma volisi kwa kwĩthĩa matũmĩa vinya mwingĩ kavindanĩ kala ene nthĩ metwaĩĩsye mĩatĩanĩo. Wakubwa, simameni na sisi. Kwani Wanjiku alifanya makosa kuwachagua? Na ni sisi tuliwachagua. Polisi, hiyo nayo ni kitu ingine mbaya. I hope nyinyi polisi wenye mnapiga watu tear gas, mafuta mtakuwa mnanunua 100. I hope nyinyi polisi wenye mnatuhangaisha hapa, maisha si ngumu kwenu, lakini kama maisha ni ngumu, tafadhali be fair to Wanjiku. Sisi kama Gen Z, walai ni mbaya. As you can see, wanapiga wasee tear gas, of which people, they have their rights, they have to andamana because haiwezekani ati si tunalipa chwani, tuseme mali unatembea, unaweza, tulikuwa unatumia mbao, sahii unatumia chwani ama so, that's not fair. Alafu pia maaskari wanatupa tear gas. Consider we are, tuseme kama sisi ni one of you is your son, then ukute your son amepigwa risasi. That is not fair. Polisi pia wao wananunua mafuta, hawapei bure. Vile pia sisi tuna feel, pia wao wana feel. Hakuna pahali wanaenda kuchota mafuta eti ya bure. Kwanza mimi nikikumbuka venye nilitokea kuvote Ruto, alikuwa mtu wa kwanza kuvote kwa hiyo paper. Nili make sure hiyo paper nimeivote vizuri. The same same thing tulienda kumvotia, aki Ruto, tuhurumie tu. Rais, kama unatusikiza, hii period yenye iko, unaweza change ground. Unaweza teremsha hiyo mafuta na tukusikize. Otherwise, tutafanya uamuzi wetu. Ngĩripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Wote, nĩtawa Jacob Kyalo.